Kāti, ko te rā tuatoru tēnei o te tīrahatanga o Kahurangi Iritana Tāwhiwhirangi ki te marae o Te Poho o Rāwiri, hei aha, hei tangi mā tōna iwi. Ko ia tētahi o ngā pou i tū ai te kōhanga reo, ā, e hia tau ai ia e mahi tahi ana i te taha o Te Arikinui o Te Ātairangikaahu i roto i taua kaupapa, arā te kaupapa o te kōhanga reo. Nō te rā nei, ka whakaeke te mokopuna a Te Arikinui a Kuini Ngāwai Hono i te pō ki Te Tairāwhiti ki te whakapuaki ake i te ngākau aroha ki a Tāwhiwhirangi, otirā ki te whānau pani. I reira a Tīmoti Takiwai, ā, kei te hono mai ia ki tā tātou wānanga inaianei. E Tīmoti, i pēhea rā tēnei rā ki runga i te marae o Te Poho o Rāwiri? Tēnā koe Scotty, otirā tēnā tātou katoa. Ko te wairua o te rangi nei, i te whakaeketana mai o Te Arikinui Kuini Nā Wai Hono i te Pō, he wairua kakama, he wairua pōuri, i pupū ake, i pupū ake te pōuri, i kite i te pōuri i runa, ehara noa iho i te Kuini, engari i runa i te marea katoa. E mārama ana tātou a Piritata a Kahurangi Iritana ki te taha o Te Arikinui Te Ātairangikaahu, anō hoki ki a Kīngi Tūheitia a kua ngaro nei, nō reira i kite a ka tika i te mamae i runa i te kanohi o te Kuini, i pupū ake anō hoki i roto i tētahi haka, ka he āhuatana karekau e kitea whānuitia a tērā ko te Kuini, te Kīngi rānei ka tū ki te haka i ēnei tūmomo kaupapa, engari e whakaatu ana tēnei i te ranatira o te wahine nei ka tahi, ā, i te, te mamae o te Kuini ka rua, ā, i te horapa katoa o nā mahi, ā, te hirahiratana o tēnei wahine a Kahurani Iritana Tawhiwhirani, ā, ki te ao katoa, ki te ao Māori katoa ka toru. Āpiti atu ki tērā, ko te ranatahi, koirā te, te kaupapa nui o runa i te pae i tēnei rani, ko te ranatahi, ko te taiohi, ai ki te marika katoa i te hāpai ō o muri, i te kīhini te tunu kai ana, nō reira kia tahuri atu tātou ki tēnei pūrongo. I te hapori e whakakotahi ana ki te tuku i te aroha mō tō rātou ranatira. Ā, tērā a Nanny Eadie tona, te katoa o tana oranga i whai koha, i whakaaro nui ki ngā tamariki mokopuna, ā, kua tae ki te wā kia whakahokia tērā koha ki a ia me tona whānau hoki. E whakariterite ana te hau kāinga i nā kai whānai i te tini neronero. Ko tāna ko te hāpai i te kaupapa o Te Kōhanga Reo me ana whawhai nui. Ā, waiwai atu a Kamo. I te taena mai o Kuini Nāwai hono i te pō mai Waitangi. Ki te whakahōnore i tēnei wahine rononui me tētahi haka motuhake. Ko Iritana te manu whakaaweawe i whakauwhi i ana parirau ki runga ki a Ngā Wai Hono i te Pō. Nō reira, kua toru whakatupuranga ināianei te honohononga o tēnei rūruhi o te motu. He wā whakamiramira mō te tanihana nei, e hoki ai nā mahara o Kuini Nāwai ki tōna kuia a Te Arikinui Te Ātairanikaahu i noho tata me Kahurangi Iritana. Te Arikinui hei patron, ka noho ko Iritana te pou o te whare o Te Kōhanga Reo. Ka mutu ka mate ana a Te Atairangikaahu, ā, ko Kīngi Tūheitia tērā i kaha piri, piri, piripiri pono nei ki a, ki a Iritana. Nāna nei i tautoko ki te whao i tētahi ara matomato mō te anamata o te mātauranga Māori. Hei aha māku ngā kōrero a ngā Pākehā nei. Ko ngā kōrero e whaka, e, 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 e whai mana ana, ko ngā kōrero mai i ngā kohanga whānau. E whakakipakipa ana i nā ahuna tamariki kuia anō hoki o te kōhana reo. I tēnei rangi anō hoki ko nā kōhana reo o Ngāti Kahungunu i tuku roimata mō Kahurangi Iritana. Ko ia tērā kua para nei te huarahi mā tātou i roto i ngā tini mahi. Tērā te whakatipu i te kōhana reo i roto i a rātou. Ko te mea i roto i taku manawa, i roto i taku hinengaro, kei te takoto mai ia i te mahau o te whare me te kite te hua o ona mahi. Ko ona whakareretana hei hirini mona reanga whakatipu. Nō reira, kai, kai te rono koutou i, te, i ngā karana e karanatia ana ki te kura tawhito o Kahurangi Iritana, arā ki a Hukarere, katahi anō ka whakaeke mai ki runa i te marae, a te ope whakamutuna. Mō tēnei rani, ā, āpiti atu ki tērā hei āpōpō, hei te hāwhepāhi te ono i te ono karaka i te ata, ka kawea a Kahurangi Iritana ki tōna marae, ki Rāhui, i Tikitiki, ā, ki te pae o Hikurangi Mauna, hei te Paraire ka whakahokia ki te kōpū o te whenua. Scotty. Tēnā koe Timoti, e mihi ana ki a koe ēnā whakamārama.